Dunque, io sono nata a Catania, ma ci tengo molto perché sono nata a San Berillo, che è un quartiere come fosse qui Trastevere, ma molto più malfamato. Eravamo 7 rimasti da 10 sarebbero stati i figli, e dei quali 3 perduti. Non è che voglio fare pianti o cose del genere, perché era la storia di allora. 3 perduti nella lotta antifascista, come allora si chiamava, cioè la lotta prima per il padronato e dopo il fascismo. Je m'appelle Goliarda et je dois reconnaître que lorsque j'ai découvert que toutes les petites filles s'appelaient Maria, Anna, Giovanna, j'ai eu un petit choc. Je n'osais demander d'explication à personne, même si j'avais entendu dire chez moi qu'on m'avait appelée ainsi parce que j'avais eu un frère qui s'appelait Goliardo et qui était mort noyé avant ma naissance. Cela ne me convainquit absolument pas. Et un après-midi, exaspérée par ce nom qui surprenait tout le monde, dans la cour, à la plage, je cherchais jusqu'à la nuit, dans l'annuaire de Catane, désespérément, une sœur ou un frère qui portât ce nom. En larmes, je dus accepter la réalité. Il n'y avait aucune Goliarda, ni aucun Goliardo dans tout Catane, donc pour moi, dans le monde entier. J'étais seule. Maintenant, bien sûr, je me suis habituée. Je n'en ai même pas changé quand j'étais comédienne et que tout le monde me pressait de le faire. Et j'ai eu raison parce que, inconsciemment, je voulais le porter jusqu'à comprendre ce qu'il signifiait, pourquoi on me l'avait donné, et le dominer, ou mourir noyé comme lui, Goliardo, qui n'y avait pas résisté. Je n'y fais plus attention. Et c'est moi presque qui m'étonne quand les autres, lors des présentations, me regardent avec surprise et demandent « Comment ? Goliarda ?» Moi, naturellement, je donne une explication d'usage, qui n'est vraie qu'en partie. Mon père, étant athée, me l'a donné parce que c'était un nom sans saint patron. Mais je ris à l'intérieur de moi-même, parce que moi seule sais la vraie signification de ce nom qui m'a été imposé. Et c'est maintenant la première fois que je vous le dis fort à vous. Je tiens à clarifier tout de suite. Si parmi vous il y a quelques passionnés d'histoire d'amour, qu'ils sachent que je ne traiterai pas ce sujet. J'aime moi aussi les histoires d'amour, mais le fait est que je n'ai jamais rien compris à l'amour. Je l'ai seulement subi. Et comment pourrais-je parler d'une chose que j'ai seulement subie ? Si je vous la racontais, avec le dolorisme qui me caractérise, vous n'en sortiriez pas intact. Par correction, je ne le ferai pas. Je ne sais pas ce qu'est l'amour entre un homme et une femme. Je ne sais pas comment il naît, pourquoi il naît, comment il meurt. Je sais seulement qu'il y a beaucoup de malentendus dans ce mot. Énormément. Il est enseveli sous des montagnes de détritus. Je veux parler d'amour. Pas de l'amour tel que vous l'entendez, mais d'amour. Viens mon échappée, mon ombre est cernée, cernée, bien s'en écarter à l'ombre des sommets. Décimés, on aura des gants de fer pour défaire les jambes pliées. Viens mon échappée, mon arbre est tombé, tombé,
Rien ne t'a échappé, rien n'a déclaré. Égaré, on ira devant la mer pour inventer le ventre à l'air. Mais vous ne me montrez pas du doigt. Les loups ne m'arrêteront pas. Vous, laisse-moi filer, soldat. Les loups ne m'arrêteront pas. Viens m'en échapper, mon nom est visé, visé, bien loin des cheminées, au loin caché, effacé, on rira souvent de pair pour oublier demain, les mains en l'air, mais vous ne me montrez pas du doigt. Les loups ne m'arrêteront pas. Vous, laisse-moi filer, soldat. Les loups ne m'arrêteront pas. Vous ne me montrez pas du doigt. Les loups ne m'arrêteront pas. Vous, laisse-moi filer, soldat. Les loups ne m'arrêteront pas. Les loups ne m'arrêteront pas. Je ne me souviens pas de ce que nous disions. Non ricordo l'inizio del discorso. Je me souviens que brusquement, l'orage a confondu tes yeux et mes pensées. Ricordo che improvviso il temporale confuse le tue ciglia e i miei pensieri. Nuit sicilienne, la lune ment. Notte siciliana, la luna mente, La langue entre les dents, la lingua fra le labbra, elle saigne. sanguina, Sur le silence convulsif des oiseaux. sul silenzio convulso degli uccelli. Derrière, il y a un soleil. Dietro c'è un sole. Il n'y a rien qui puisse ralentir cette dissolution inéluctable de méduses qui se cramponnent au sable à l'écart de la mer. Elle est comme ça, mon île. Après ces courts orages qui hurlent à perdre haleine comme un adieu à la belle saison, le grand soleil gravit la dernière marche du ciel et s'installe à nouveau sur son trône, d'où immobile et dardant ses feux, il s'amuse à écraser tout le monde et toute chose sur la grande carcasse millénaire et rugueuse. Surgit du chaos en un endroit perdu de la mer, éloigné de toute chose humaine. Tu nageras jusqu'à plus froid, curieux d'avoir tant repoussé l'effort. Tu te repentiras d'avoir attendu tout l'été. Il y en a des comme toi et d'autres plus désespérés qui, du haut des falaises, s'étaient déjà jeté. Cet impéria qui t'a poussé, cette autre hanté qui t'apprendra l'enfer de la mer.
mer enflammée, tout suffocant à bout de bras, le charme carmin des vallées, l'étranglement du cœur lilas pris dans ta gorge. Les vagues de rouge gorgées aussi me baigner de lilas, ivre et sauvage tu descendras. Tous les cafés de la jetée pris dans la sphère sur le navire, au creux des vagues à Panama, draguer le souvenir que tu as de ses bras, cet Imperia qui t'a poussé, cette autre Ante qui t'apprendra l'enfer de la mer enflammée, tout suffocant à bout de bras, le charme carmin des vallées, l'étranglement du cœur lilas pris dans ta gorge. C'est Goliarda qui t'a poussé. C'est Sapienza qui t'apprendra. C'est Imperia qui t'a poussé, cette autre Ante qui t'apprendra l'enfer de la mer enflammée, tout suffocant à bout de bras, le charme carmin des vallées, l'étranglement du cœur lilas pris dans ta gorge. J'étais une sapienza, fille d'avocat certes, mais petite fille de cordonnier, eux-mêmes enfants et petits-enfants dont on ne savait trop quelle sorte, on ne comprenait pas bien s'ils étaient turcs ou grecs, de vendeurs ambulants, trafiquants ou petits voleurs, débarqués depuis peu de régions absolument indignes, le Levant, donc des Levantins. Chez moi, tout le monde avait toujours tant à faire. Tant et tant qu'on était contraint soi-même de s'inventer 1000 choses à trafiquer, à mener à bien. Lire, jouer, parce que jouer et imaginer étaient considérés chez moi comme un faire. La Civita, grand quartier, que dis-je, grande ville dans la ville, où tout pouvait arriver, et où tout le monde trouvait le moyen de traficoter, voler, créer, rivaliser, et aussi de gagner honnêtement son pain si l'on était né honnête. Grande Civita, aux ruelles taillées dans la lave, toutes pleines de personnages vivants, vifs et nerveux, au milieu de têtes de méduses, dragons ailés, lions, éléphants sculptés, eux aussi dans la lave, mais vivants, de la vie muette et pérenne de la sculpture. Cette vie se déroulait sans interruption, de basse à basse, de balcon à balcon, se taisait le jour, mais la nuit, quand vacillaient les flammes des réverbères, elle tressait des histoires de passion, de crimes et de brusques joies. Dès que je pris la Via dei Tipographi, ma maison, la seule éclairée à cette heure, vint vers moi dans l'obscurité comme un navire en fête. Il n'y avait là rien d'insolite pour moi. De jour, tous ses membres disparaissaient dans leurs petites cellules pour vaquer à leurs occupations, et on ne pouvait jamais, je ne dis pas y entrer, mais même frapper aux portes. De nuit, il y avait toujours une bonne raison de faire la fête. Mais quand est-ce qu'ils dorment chez toi? Jamais? Les gens actifs, pleins de vie, sveltes et vifs, bref, en un mot, antifascistes, dorment peu et ne s'ennuient jamais. Avec cette réponse, je laissais bouche bée petits et grands conformistes de l'immeuble de la Via Pistone, et si quelqu'un de plus hardi osait répliquer, alors la lame de ma canne épée verbale sortait de son fourreau de bois pour un coup de griffe. Nous ne vivons pas d'une rente bourgeoise pourrie, nous, et nous ne permettons pas que le duce ou un saint quelconque s'occupe de nous. Essaie de vivre libre, toi,
et tu verras le temps qu'il te reste pour dormir. Parler d'amour avec quelqu'un, je n'y pensais même pas. Tout le monde à la maison, y compris les femmes, était hostile à ce mot. Il était difficile, très difficile, d'obtenir des éclaircissements à ce sujet. Licia disait « Fadaise, Arminio, truc de petite bonne femme ». Et mon professeur, carrément « L'amour, petite ? Tu veux ma définition de l'amour ? La voici, médite-la bien. Une sale affaire. » Mouzette, à elle, répétait que c'était l'arme qu'utilisaient les hommes non seulement pour réduire les femmes en esclavage, mais pour les anéantir complètement. La seule à admettre que l'amour était une chose digne d'être prise en considération était ma mère. Mais elle en faisait quelque chose de tellement compliqué, et ce devait être un amour libre de conventions, de chantage psychologique et financier, etc. Bref, elle en faisait quelque chose de tellement officiel qu'il valait mieux détourner la conversation sur la Grèce antique, la politique ou la philosophie. Car là, au moins, même si c'était difficile, en s'appliquant, on arrivait à comprendre. À ma mère. 3 fois, tu as ouvert les yeux pour me regarder. 3 fois, à soupirer, à étirer les bras, en t'excusant et sans parler, t'es débarrassé de la vie, comme on fait d'un manteau qui vous pèse. Quand vient la belle saison. La cour, le vent me presse et m'éparpille, le vent me souffle des discours. Pardi, c'est ennuyeux ma fille, ça l'est bien plus encore maman, car le grand vent est mon amant. Fille folle, amante du vent, boucle ton corset, baisse bien la tête. Méfie-toi qui aime le vent, engendre la tempête, engendre la tempête. Maman, le vent partout me suit, le vent me presse et me bouscule, il pousse mes volets la nuit. Pardi, tu seras ridicule. De quoi ma fille a-t-on bien l'air en accouchant d'un courant d'air? Fille folle, amante du vent, boucle ton corset, baisse bien la tête. Méfie-toi qui aime le vent, engendre la tempête, engendre la tempête. Maman, le vent m'aime si fort qu'il voudrait ouvrir les fenêtres. Il ne veut plus coucher dehors et je crois qu'un enfant va naître. Fille, je m'en irai avant d'être la grand-mère du vent. Fille folle, amante du vent, boucle ton corset, baisse bien la tête. Méfie-toi qui aime le vent, engendre la tempête, engendre la tempête. Maman, mon fils est né ce soir, j'en suis restée toute meurtrie. N'ai pas eu le temps de le voir, il m'a laissé à ma folie. Et le
voici parti, maman, aux trousses de son père, le vent. Mes amours ne sont que du vent. Est-ce aussi le vent que j'ai dans la tête? Puisque tu me fuis, mon enfant, je suivrai la tempête. Je suivrai la tempête. Devant sa chair déchirée, je me demande aujourd'hui avec crainte, ai-je été une bonne mère pour ma mère quand elle, par la magie de ce jeu ancien, régressait à 5-6 ans, presque démente, paralysée sur un fauteuil? Ai-je accompli mon devoir pendant que je la lavais, lui peignait les cheveux, lui coupait les ongles, répondait à ses questions toujours identiques, comme si c'était la première fois qu'elle me les posait, pour ne pas l'humilier? Quand j'apportais son urine et son sang pour les analyses, j'ai cru que oui. Mais quand elle est morte, le remords de ne pas avoir suffisamment pris soin d'elle m'a assailli nuit et jour. Il a fallu 10 ans pour que je comprenne le sens de ce remords. J'avais été une bonne mère, mais je m'en voulais d'avoir, par mes soins, prolongé son agonie de 2 ou peut-être 3 ans. Ma façon de la soigner était une vengeance. Enfin, je l'avais en main, cette femme qui m'avait dominée toute ma vie. Je pouvais la laver, la tenir dans mes bras, la caresser, elle qui auparavant était si avare de tendresse. Je pouvais l'empêcher de manger. C'était la seule chose ayant le diabète qui lui donnait désormais de la joie. Je me vengeais de ce qu'elle m'eût trahi avec la folie. Je me vengeais en lui faisant voir comment on prend soin d'une fille, en le lui faisant voir à elle, qui, ne s'occupant que de mon esprit, m'avait pour le reste négligé de toutes les façons. C'était cela, mon remords. Remords de la contraindre à garder en vie ce corps déjà mort. Et elle le savait. Elle me dit 1 mois ou 2 avant de mourir, « Pourquoi parle-t-il de paradis et d'enfer, Goliarda, comme ils sont bêtes? Mon paradis est ici près de toi. Mais je suis très fatiguée et je voudrais mourir pour enfin me reposer. » À l'aube, elle me dit 3 fois, « Excuse-moi, Goliarda. Excuse-moi. » À ma mère. Si je pouvais, en cette nuit vide, poser mon front sur ton ample poitrine de toujours. Si je pouvais me revêtir de ton bras et tenant dans mes mains ton poignet effilé par des pensées acérées, des terreurs tranchantes. Si je pouvais, en cette nuit, sentir de nouveau mon corps le long du tien, puissant, maternel, exténué par de terribles accouchements, rompu par de longues étreintes. Si je pouvais en cette nuit
sentir de nouveau mon corps le long du tien, puissant, maternel. Le soleil, seul soleil, surplombe tout. Le soleil, seul soleil, survole-nous. Le soleil me dévore quand vient l'aurore. Il m'appelle. Le soleil sait encore comment faire à présent. Me réveille. Le soleil chassera la peine, l'envolera même dans le vent. Mais prise dans mon grand cerf-volant, viendra de temps en temps me perdre. Le soleil, seul soleil, surplombe tout. Le soleil, seul soleil, survole-nous. Le soleil, seul soleil, surplombe tout. Le soleil, seul soleil, survole-nous. Le soleil est moins fort depuis que tu dors. Il sommeille. Enfance. Infanzia. C'était l'été. Era l'estate. Ta taille étroite échappait à mes mains malhabiles qu'intimidait le vernis noir de ta ceinture. La tua vita sottile mi sfuggiva dalle mani, impacciate dalla vernice nera della cintura. Enfance. Insouciante, tu cours sous le soleil. Insouciante, le ventre alourdi par le serpent de ton sang, les seins saillants, révélés par la première sueur transperçant ton tricot de fil blanc d'Écosse. Tu cours et ne sais pas que cette nuit, la lune tapie sur le balcon guettera l'instant où tu t'assoupiras et subrepticement t'enlèvera l'enfance en la tirant de sous ton coussin. La frisée ne me demanda jamais en mariage. Moi, j'en avais un peu envie. Je ne lui plaisais pas. Peut-être parce que j'étais trop maigre. Ou peut-être parce que le mariage avec Nika marchait bien. Nika venait tous les jours chez moi, en haut, avec des bonbons.
Et elle avait également 2 nouvelles robes. La frisée ne me demanda pas en mariage, mais Nika, un après-midi où nous jouions aux demoiselles du téléphone, me demanda « Tu veux m'épouser ?» J'étais si émue que je ne savais que répondre. « Mais comment fait-on ?» Comme ça. Et elle commença à me déshabiller, et puis elle se déshabilla elle aussi. Elle fait comme ça, c'est elle qui m'a appris. Et elle se mit à m'embrasser et à me serrer contre elle. Maintenant tu fais la femme et moi l'homme. Maintenant tu fais l'homme et moi la femme. Mais je n'y arrivais pas. Je ne savais pas bouger sur elle comme elle faisait. Elle ne se fâcha pas, et c'est elle qui fit toujours l'homme. Elle ne se fâchait jamais. Nika était bien en chair, et j'aimais me serrer contre elle quand elle me caressait. Nous nous mariâmes cet après-midi-là, et nous restâmes mari et femme jusqu'à ce qu'elle emmène en haut Nunziata et veuille qu'elle soit, elle aussi, un second mari. Au début, je fus dépitée. Je ne lui suffisais plus. Mais pour être embrassée par elle, je supportais Nunziata qui était maigre et me mordait. Bien sûr, Nika m'embrassait encore, mais ce n'était plus comme avant. Jusqu'à ce qu'un soir, ma mère entre pendant que Nika m'embrassait. Elle ne semblait pas en colère. « Habillez-vous et retournez en bas, je dois parler à Goliarda. » Et à peine la porte se fut-elle fermée derrière elle, elle se mit devant moi et alluma la lumière. Il y avait encore du soleil, c'était le crépuscule, on y voyait. Pourquoi avait-elle allumé la lumière ? Elle me regarda longuement, puis elle me donna 2 gifles et me laissa là, au milieu de la chambre. Je ne pouvais pas bouger. J'essayais, mais mes pieds s'étaient collés au sol. J'étais fatiguée de rester debout. Les oreilles, les épaules me faisaient mal. Je tombais à genoux. À genoux, je commençais à avoir sommeil. Je ne pleurais pas. Je savais que c'était mal, ce mariage, et que la punition arriverait. Je savais que ma mère n'en parlerait plus. J'étais responsable de ce que je faisais. Je ne devais ni demander pardon, ni le refaire. Et je ne vis plus Nika. Je ne descendis plus dans la cour de peur de la voir. J'avais tellement envie de l'embrasser. Tellement envie que je ne pus m'empêcher de me déshabiller devant le miroir et d'essayer de m'embrasser comme elle m'embrassait. Sa bouche dans le miroir, ses mains dans le miroir. Avec ses mains, j'essayais de retrouver cette chaleur qu'elle me communiquait dans les jours heureux. Je me déshabillais, j'essayais de m'embrasser, de me caresser. Mais ces 2 gifles me frappaient et la lampe s'allumait, après, dans la pénombre, m'obligeant à tomber à genoux, seule au milieu de la pièce. Se touchent et s'entremêlent, des filles se parlent et parlent entre elles, des filles se couchent. À 2 pas, 2 coins d'ici, des sœurs se frôlent et s'interpellent, certaines échangent leur micelle, d'autres échangent leur nom. Dit, je parie un baiser, que tout finira au bûcher. Dieu n'a pas Dieu pour ses filles, que d'autres déshabillent. Dans l'eau bénie
des filles se montrent leurs dentelles, arborent des sourires enfantins, tout leur paraît si naturel. Mais à ce train-là, pensez bien, vous vivrez des vies parallèles pour des promesses faites au ciel par vos bouches rouges carmin. Ce sera l'enfer, demoiselle, au muséum vos squelettes, grands comme un amas d'allumettes, se tiendront tout feu par la main. Dis, je parie un baiser que l'on finira au bûcher. Dieu n'a pas Dieu pour les filles que d'autres déshabillent. À deux pas d'ici, je prends ta main qui prend la mienne, mais à ce train-là, c'est certain, nous n'irons pas au paradis. Nous baignerons dans le satin, dans le champagne et l'hydromel, et ces promesses faites au ciel se noieront dans l'eau du grand bain. Dis, je parie un baiser que tu finiras au bûcher. Je n'ai pas Dieu pour Dieu qui n'a pas de paradis. Nika a 11 ans de sa mort. Je peux évoquer ton sourire, tes traits, toujours près de mon souffle, ta voix étouffée par le flot de la mer. Je peux évoquer ta silhouette au fil de midi parmi les vignes. Et pourtant je redoute de te regarder maintenant que tu te tais, près de moi replié dans ton silence. Promets-moi que même si le fascisme devient le plus puissant des puissants des puissants, tu lutteras toujours pour les pauvres, qu'eux aussi ils puissent faire des études comme moi et n'être plus humiliés par les autres. Je le promets, Goliarda, je le promets sur ta tête qui m'est chère aujourd'hui, comme me fut la tête de Goliardo. Et maintenant, chante-moi l'Internationale. Je te la chante, mais doucement, parce qu'il y a ici tellement de monde que nous ne connaissons pas. À peine la belle voix profonde entonna-t-elle le chant interdit, la paix que j'avais perdue recommença à circuler doucement dans mon sang. Ou ce fut la chaleur des bras qui me tenait. L'avocat avait toujours les mains chaudes, même en plein hiver, ou la rose de jasmin à sa boutonnière, dont émanait une odeur si forte qu'elle étourdissait. Ce qui est sûr, c'est que je me sentis plongée dans un grand sommeil. Je voulais garder les yeux ouverts pour bien suivre les paroles en fixant les lèvres charnues, les dents étincelantes de mon père, mais je n'arrivais pas à résister aux caresses de l'oubli qui, avec des doigts humides, me tirait vers les profondeurs. Et en fermant les paupières, je vis des larmes qui coulaient sur les joues de l'avocat. Comment était-ce possible? Cet homme de fer qui pleurait. Ce cri,
Ne la viole pas, que ma mère répétait attachée dans son lit à l'asile, était adressée à mon père. Aujourd'hui, je parviens à l'écouter et à comprendre ce que je ne voulais pas accepter. Probablement, l'avocat était-il tombé amoureux de l'une ou l'autre des filles de ma mère, et c'est la raison pour laquelle les deux jeunes filles s'enfuirent sur le continent. Ce cri me sembla terrible, au point de le sevelir au fond de mon estomac, intouché, sans l'avoir écouté. Mais c'est ainsi, je le vois aujourd'hui. Je suis arrivée à réentendre ce cri, et j'ai pris mon courage à deux mains. Mais j'ai une peur terrible. Ne serait-ce que parce que c'est le printemps et que dehors il tonne et il pleut et il fait presque noir. Je m'égare dans les couloirs et les pièces de ce labyrinthe où l'on entend net ce cri qui sort de ma bouche et qui me secoue de la tête aux pieds. Serrez les poings sur la bouche pour ne pas dire. Serrez les poings sur les yeux pour ne pas voir. Se jeter à terre et creuser en silence. Serrare i pugni alla bocca per non dire. Serrare i pugni sugli occhi per non vedere. Buttarsi in terra e scavare in silenzio. D'après une photographie de mon père adolescent. Il était maigre et blanc, se taisait. Un jour, il cria tourné vers la mer. Ce cri fit se souder mes articulations par une haine incorruptible. J'eus faim. Je veux un enfant. De toi qui est mon père. Avec ses mains, je clouerai le couvercle du cercueil sur ton corps vivant. À mon père. Pourquoi m'appelles-tu ainsi? Que veux-tu de moi? Ta chair est froide à présent. Avant, tu ne voulais pas m'embrasser. La lumière de ce soleil artificiel révèle la nudité de 4 murs peints d'un bleu clair opaque qui donne la nausée. Puis un cabinet de couleurs douteuses, sans abattant, et une cuvette grisâtre. Sur le mur en face de l'entrée, une fenêtre rectangulaire avec des vitres très épaisses, d'une couleur pareille à celle des latrines de 3e catégorie. S'ouvre tant bien que mal, mais seulement de 15 cm, de telle sorte que d'aucune manière on ne puisse voir dehors. Cette fenêtre s'ouvre à l'aide d'un levier ou d'une poignée. La première chose que je vis suspendue à cette poignée, c'est ma tête, ballante. Et voilà pourquoi on se pend si facilement depuis quelques années. Il y a une petite table, une chaise également pour grimper dessus. Il y a aussi, je le sens sous la couverture, un drap pour faire le nœud coulant. Là-haut, la potence est déjà prête. Il n'y a rien à faire. La nausée, la sensation de claustrophobie que j'avais réussi jusque-là à dominer me tombe dessus en même temps que des vagues de panique. Comme un naufragé, je me jette sur la couche, cherchant dans le néant de ma pensée. Chaque cellule a encastré dans le montant de la porte un miroir orienté de façon à ce qu'en passant, on puisse contrôler tous les détails de la zone des lits. Chaque porte est couverte de dessins, courtes phrases, prénoms, maximes empilées les unes sur les autres par des décennies d'événements, ou comme les murs d'une ville après les élections. Des inscriptions toutes fraîches disent « N'entrez pas dans cette cellule, une moucharde y vit » ou « T'approches pas de moi, saleté de merde » ou un tout simple « Ne pas déranger, le génie est au travail ». Ici, les échelles de valeur de chacun se manifestent avec une clarté absolue. Il n'y a pas moyen de cacher aux autres, et encore moins nous-mêmes,
notre nature. Cela m'éclaire enfin sur la vraie raison de la terreur que nous avons tous de la prison. Nous savons ataviquement que là-dedans, il ne nous sera plus possible de faire tenir debout la construction idéale que nous-mêmes, aidés par la culture, l'argent, les bonnes manières, nous nous sommes soigneusement édifiés dehors. Ici revient en vigueur souveraine la sélection naturelle. Je m'appelle Roberta. La voix de cette blondinette contraste tellement avec son petit visage de biscuit que je ne peux m'empêcher de la regarder alarmée. Il y a assurément deux natures en elle et en tel désaccord qu'elle rende sa présence, à peine ouvre-t-elle la bouche, explosive. Remarquant mon étonnement, elle me regarde à son tour, tandis que des éclairs violacés s'ouvrent un chemin dans la masse sombre de ses pupilles. Ne t'inquiète pas. Je suis une violente irréductible, mais je ne mords pas. Mère Nature s'est repentie de m'avoir donné un caractère si excessif. Elle a essayé de réparer les choses en faisant mon enveloppe externe la plus fragile possible. Cette douce statuette aux membres fins et aux longs cils est un chef. On le sent aussi au silence qui s'est fait alentour. Eh oui, tu es nouvelle ici. Je dois t'avertir qu'ici, les rapports deviennent si essentiels que si l'on n'est pas prudent à l'extrême, ils peuvent conduire à des tragédies. À Pérouse, une détenue s'est pendue l'autre jour où l'une de ses compagnes de cellule a été relâchée à l'improviste. Et cela sans implication homosexuelle. C'est juste que la malheureuse s'était trop attachée à sa compagne, n'ayant pas l'expérience de l'enfermement. Il est indispensable de garder toujours à l'esprit que d'un moment à l'autre, nous pouvons être séparés. Je dois vous rappeler également que depuis quelque temps, pour les politiques, la règle est de séparer les prisonnières dès que l'on remarque que 2 ou 3 d'entre elles s'entendent trop bien. Et Cinzia et Marina, vous vous souvenez de Cinzia et Marina? Certaines ne connaissent pas cette histoire et réclament impatiemment de savoir. Cinzia et Marina s'étaient rencontrées ici, à Rebibbia. Elles étaient toutes les deux mariées et Marina avait en plus 2 enfants. Entre elles est né un amour si fort qu'au bout de 3 ans, paraît-il, elles avaient pris l'apparence l'une de l'autre, dans la voix, dans les gestes. Et puis Marina a été libérée et elle est retournée à son mari et ses enfants. Cinzia pleurait tout le temps et maigrissait. Bien sûr, elle recevait de son amie des lettres qui la rassuraient un moment, mais elle n'y croyait pas. Elle ne croyait pas que l'autre, dehors, pouvait encore penser à elle. Devinez qui Cinzia a trouvé de l'autre côté de la grille le jour où elle a été appelée sortante. Elle a trouvé Marina. Et puis, elles se sont enfuies ensemble. On ne sait pas où, mais ensemble. À l'ombre du delta, on se voit en cachette.
échapper aux dieux, aux dieux, pour échapper aux lois qui feraient couper nos têtes et nous jetteraient d'un toit. À l'ombre du delta gisent les girouettes qui pensaient s'en tirer mais se sont fait tirer. À l'ombre du delta, je me revois danser. Je me revois petite, dévorant l'été, dans des vagues tièdes où nul ne pensait que ça tournerait mal, que ça tournerait mal. Que ça tournerait mal. Delta, c'est l'ombre d'un squelette qui me salue sans voix et te ressemble en creux. À l'ombre du delta où j'ai le cœur en miettes, des amis se relaient et me consolent. Delta, des morceaux, des vestiges, nés d'un si grand chagrin, mus d'un si grand vertige. À l'ombre du delta, je me revois danser. Je me revois petite, dévorant l'été, dans des vagues tièdes où nul ne pensait que ça tournerait mal, que ça tournerait mal.
J'ai marché sur le bord de mes rêves, battu par le flot noir de tes cernes, emporté par le tourbillon de ton souffle, je ne peux revenir. Ça fait 1 an que je t'écris. E un anno che ti scrivo. Et toi, avec le soleil, tu vas et viens. E tu, co soli, vieni e vai. Et puis le soir descend. Poi scini e sera. Et tu te caches. E tu t'ammucci. Et tu ne réponds pas. E non rispugni. Calme la mer, efface la peine, et ma peau s'y plaît. Les jeunes filles en été se baignent sous la jetée. La jetée, la jetée, le phare. Je m'y suis jetée un soir, le vent si fort m'y poussait, m'y poussait. Positano est le lieu des longs crépuscules. Le soleil, passant au-delà de l'immense barrière de monts, renvoie là en haut une luminosité extrême. Une ombre précoce s'étend sur les marches, tandis que la grande masse de la mer tient lieu de miroir d'Archimède et continue à incendier pendant des heures et des heures les blancs et les roses des maisons, le vert des citrons, le rouge rouille des falaises. L'orage a cessé. Tous les après-midi, il se déchaîne pendant 2 heures et puis tout finit dans cette paix si pure qu'elle donne aux sens une ivresse plus forte que n'importe quel vin. Impossible et sublime mon amour pour toi s'abîme, mais jeune fille, cette fois je me baigne sans y penser. La jetée, le phare. Je m'y suis jetée un soir, le vent si fort m'y poussait, te toucher dans le noir. Je m'y suis noyée, c'est trop tard. Jamais plus je n'y reviendrai. Positano guérit de tout, vous ouvre l'esprit sur les douleurs passées et vous éclaire sur les présentes et vous préserve souvent de tomber dans l'erreur. C'est curieux, mais parfois j'ai comme l'impression que cette conque protégée à l'arrière par les bastions des montagnes oblige, comme un miroir de vérité, à se regarder bien en face avec devant soi cette grande mer presque toujours limpide et calme qui, elle aussi, pousse à la révision de ce que nous sommes. Le foulard même dans l'air flottait les mots vagues. J'ai toujours cette bague, je me souviens la jeter. La jeter, le phare. Je m'y
m'y suis jetée un soir, le vent si fort m'y poussait, te toucher dans le noir. Je m'y suis noyée, c'est trop tard, jamais plus je n'y reviendrai, plus jamais la jeter, la jeter. La jeter, la jeter. Ma mémoire s'embrume au souvenir de cet après-midi étouffant du mois d'août. Le noir de l'oubli, qui est toujours grisâtre, plein de brouillard tourmenté, fut annulé par l'éclatant, le surcoup de pinceau des nuits de Positano, quand tout se tait, occupé à écouter l'odeur mélodieuse des jasmins et des herbes aromatiques de ces innombrables jardins. La mer elle-même se tait, dominée par le parfum invincible de la costiera. Ces rochers tombaient dans des dessins de kaléidoscope. Le souvenir de son sourire me poussa à la chercher à travers les petites rues, places, angles de murs, jusqu'à la voie lumineuse des réverbères de la plage adossée à l'obscurité de la mer. Mais je ne la trouvais pas. Cette curieuse créature que tout le monde aimait à Positano, chose déjà suffisamment rare, flottait toujours aux marges de mon imagination comme un rendez-vous que je ne pouvais manquer. Sur la ouate essoufflée, les mains moites encore. D'ambre et d'or, les blondes vites fumées, derrière la vitre fumée la route pour Andorre. Dans le décor évaporé, s'évaporer. Dans l'eau salée qui nous lie bord à bord. Sur la jetée, j'y pense. Voilà 10 ans que j'ai quitté la ville pour le port. On me dit presque mort, on me dit possédé par une chanson dans la tête qui va me rendre fou. Je n'ai plus le goût à la fête, plus de goût du tout. Dans l'eau salée qui nous lie bord à bord. Sur la jetée, j'y pense. Sur la jetée, tout se défait. Tout se défait. All'alba mi sono ritrovata col tuo viso di ieri fra le mani, decapitato dal sole sanguinante. À l'aube, je me suis retrouvée avec ton visage d'hier dans les mains, décapité par le soleil, en sang. Dans l'eau salée qui nous lie bord à bord. Sur la jetée, j'y pense.
Une année n'est pas passée depuis que j'ai entendu pour la dernière fois ce rire, à la fois enfantin et rauque qui est le sien. Et pourtant, c'est comme si les modulations de cette voix sortaient d'un passé si lointain qu'il donne des frissons de peur supraterrestre. C'est Roberta. Je le réalise, ma camarade de la cellule 27, mon premier domicile fixe à Rébibia. Roberta doit avoir senti mon regard parce que, durant un instant, ses yeux ourlés d'ailes de papillon ont un léger mouvement vers moi. Quand, à Rébibia, je me suis entendue appeler sortante, ce fut comme si quelqu'un m'avait arrachée du ventre de ma mère, tant était fort le déchirement de la laisser. Parce que c'est clair pour moi, maintenant. Je ne peux faire comme si c'était seulement l'endroit qui m'intéressait encore ou autre connerie de ce genre. C'est elle que je ne voulais pas laisser. Elle sourit, à présent, et dans son sourire, de vrais faisceaux couleur de miel envahissent ses pupilles. Mais moi, à bout de force, je souhaite seulement qu'elle enlève ses bras de mes épaules. Ces bras qui maintenant ne se contentent pas de peser, mais ne font plus qu'un. Un tout plein de chair, avec ma chair. Mais il n'y a rien à faire, cette chair tiède, frissonnante, confondue à la mienne, non seulement ne veut pas s'en aller, mais s'approche de façon effrayante, faisant disparaître ses yeux, remplacés par un tourbillon aérien de lignes. De ce tourbillon, 2 lèvres fermées, charnues et résistantes, s'impriment sur les miennes. Un instant qui dure un siècle. Ce baiser inattendu achève de faire chavirer toutes les émotions que depuis l'après-midi, Roberta a fait tomber sur moi avec une intensité continue. Jamais la proximité charnelle d'une femme, de toutes celles que j'ai aimées mentalement, n'avait réveillé mes sens. Non, ce n'est pas de l'exagération. L'écho plein de frissons exaltants que ses bras et ses lèvres charnues ont imprimé en moi, me faisant perdre la notion de moi-même, et toute fin en est un signe indubitable. Aucune femme jusque-là ne m'avait fait perdre l'appétit. Je voudrais la fixer dans ses yeux qui s'élargissent, m'enveloppant tout entière et m'absorbant à l'intérieur d'elle. Mais je ne dois pas le faire. Je détournais les yeux du miroir magique, essayant d'arrêter le courant qui s'est maintenant mis à tournoyer, ininterrompu, de son cerveau au mien, sans pause ni solution de continuité. Voici qu'après la terreur première de me voir vivre en elle, une paix inexplicable s'installe en moi, exactement comme quand, adolescente, je m'attardais en longues promenades au bord de la mer, occupée à parler, à disserter avec moi-même, dans cette plénitude autosuffisante qu'on ne possède que dans la jeunesse. J'aime marcher le long de la dune, une fois danser dans la brume électrique, même glisser le long de la brune. Là, mon orage, on est nu, on est quitte seul sur le dos des airs. De l'eau vole seul dans le dos de l'air. Des eaux volent dans ma tête une voix. Elle se tait puis me voit allongée dans les bois à côté de toi sous les arbres.
arbres l'été. Elle me dit de te tuer, tuer la brume électrique. Elle s'en va, mais toi tuer, tuer la brume électrique. J'aime nager quand mousse l'écume, à la rencontre des courants électriques, m'en aller quand souffle l'infortune. Oui, si le tonnerre gronde, je nous tue, je te quitte seul sur le dos des airs. De l'eau vole seul dans le dos de l'air. Des eaux volent. Dans ma tête une voix, elle se tait puis me voit, allongée dans les bois, à côté de toi sous les arbres l'été. Elle me dit de te tuer, tuer la brume électrique. Elle s'en va, mais toi tuer, tuer la brume électrique. Suis-je folle? Suis-je celle qui suis-je folle? Écoute les gouttes de pluie. Suis-je folle? Suis-je celle qui suis-je folle? Écoute les gouttes de pluie. Allongée dans les bois, à côté de toi sous les arbres l'été. Elle me dit de te tuer, tuer la brume électrique. Elle s'en va, mais toi tuer, tuer la brume électrique. Dans un cahier, je transcris phrase sur phrase, paroles, poèmes de mes poètes préférés. Peut-être avec le temps deviendrai-je poète. Sappho. Je voulais être comme Sappho, ou au moins, que sais-je, marionnettiste, chanteuse ambulante. Une fois au moins, il faut tout raconter de soi si on a la chance de trouver quelqu'un en qui on a confiance. Personne ne peut garder le silence sur soi-même toute sa vie, sous peine de folie. De fait, je dois te remercier. Si je ne t'avais pas rencontré, je serais presque sûrement à l'asile aujourd'hui. Et puis la vie est toujours un roman non écrit si elle reste ensevelie en nous. Et je crois dans la littérature. Seul ce qui est écrit reste et avec le temps devient vie. La seule vie lisible, la seule véritable dans l'absolu. Ce petit sermon t'est dédié, Goliarda. Donne-toi au métier de raconter, ne te laisse pas effrayer par la misère qui poursuit toujours celui qui s'apprête à entreprendre ce métier. Et ne t'attriste pas. Qui sait d'ailleurs pourquoi, à chaque fois qu'on parle de toi, tu deviens triste? Se tenir toujours accroché au rêve et défier jusqu'à la mort pour ne jamais le perdre. N'y fais pas attention, Goliarda est comme ça. À un moment donné, elle s'en va dans son monde imaginaire. Il n'y a plus qu'à attendre qu'elle revienne. Si elle revient. Oui. Une fois, au beau milieu d'une conversation, elle s'en est allée et je ne l'ai pas revue avant l'année suivante. Écoute, Goliarda, dis-moi vraiment je dis bien, pourquoi écris-tu? Tu ne dis rien. Dommage. Non, c'est juste que la question m'a surprise. Tu ne m'avais jamais interrogée sur mon travail, je pensais même que tu l'avais oublié. Pour moi, écrire est une chose privée, intouchable, comment dire, sacrée.
Jamais, au grand jamais, je n'oserais troubler par des questions quelque chose d'aussi personnel et secret. Si je l'ai fait maintenant, c'est parce que c'était nécessaire. Pourquoi écris-tu ? Ou pour 2 raisons seulement. Cela seul me fait vivre pleinement la vie. Pour moi, ce que nous appelons vie ne prend de la consistance que si j'arrive à le traduire en écriture. Je comprends ça, c'est une réponse. Et l'autre ? Tu avais 2 raisons. La seconde est une conséquence de la première. Raconter aux autres. Je ne crois pas qu'on écrive pour soi-même. Les visages, les personnes que j'ai aimées, et ainsi, je sais que ça peut paraître sentimental et naïf, mais je m'en fous. Et ainsi, disais-je, prolonger de quelques instants leur existence et peut-être aussi la mienne. Ah, ti dico che io piccola, avevo 5 anni, una volta mi lamentavo perché casa mia era piena, avevamo tutti gli strumenti, tutti suonavano il pianoforte, piena di libri, perché era considerata la cultura come il pane, un elemento primo per crescere. Je vois que tu es fatiguée. Tu me regardes sans me voir. Je me permets de te conseiller de dormir ici. C'est presque minuit. Même si ce village est peut-être le seul en Italie où une femme peut se promener la nuit sans être dérangée, je ne me sentirais pas tranquille de te savoir seule, descendant toutes ces marches dans l'obscurité. Entendu, je reste. Pas par peur de l'obscurité, mais parce que je suis ici, fatiguée, que l'idée de marcher me donne le mal de mer. Alors vite, au lit. Je te mets dans la plus belle pièce de la maison. Tu verras au réveil quelle vue t'attend. Promets-moi, à peine levé, d'aller sur la petite terrasse qui se trouve derrière ces rideaux. C'est la plus belle vue de toute la maison. Bonne nuit alors. À demain. Fais de beaux rêves. Oserais-je un grazie mille? J'ai des complices dans la salle. Alors, avant toute chose, je voudrais, parce que souvent après les spectacles, on me dit mais qu'est-ce que vous avez lu, mais qu'est-ce que vous avez chanté? Bon, je me suis dit ce soir, je me fais plus avoir. Alors, on est rentré sur scène sur une musique que Axel au son nous a lancée. C'est un concerto pour basson de Vivaldi en ré mineur. Pourquoi ? Parce que dans un des romans de Goliarda Sapienza qui s'appelle L'université, je vais y arriver, de Rebibbia, qui parle de son court séjour dans la prison de Rebibbia, après qu'elle ait volé des bijoux à une amie. Elle a été incarcérée. Et dans cette prison, elle côtoie moult prisonnières, compagnes de cellule, dont l'une se surnomme Mama Roma. Et dans le film Mama Roma, il y a un petit moment où on entend ce concerto pour basson.
Vous avez aussi entendu la voix de Goliarda. C'est extrait d'une interview qui date de 1994 de Anna Amendola et Virginia Onorato. Et puis, vous avez été bercé par les sublimes chansons de Laura Cahen. Vous avez pu savourer Cavale, La complainte du soleil, La jetée, Brume électrique, et puis une reprise que Laura m'a fait découvrir il y a quelques années maintenant, qui s'appelle La femme du vent et qui est une chanson d'Anne Sylvestre. Voilà, c'est pour ça qu'il faut leur expliquer. Et puis les autres chansons, les miennes donc, sont extraits des 2 premiers albums et puis du prochain qui sortira l'année prochaine. Merci. Quant aux extraits choisis, nous n'avons pas abordé l'art de la joie. Pardon. C'était trop facile. Moi, c'est par cette saga que j'ai découvert Goliarda Sapienza et que j'en suis tombée raide dingue. Mais une prochaine fois. Juste ça. Pas les carnets non plus, mais par contre, tous ces autres romans, ces poèmes, et aussi des extraits de carnets. Donc vous avez écouté des extraits de Lettres ouvertes, qui est sorti il n'y a pas si longtemps que ça en France. Moi, Jean Gabin, L'université de Rebibbia, Les certitudes du doute, Rendez-vous à Positano et Ancestral, qui est un recueil magnifique de poèmes qui a paru il y a quelques semaines ou quelques mois. Dites-moi si je me trompe. Voilà, à ce stade-là de la soirée, je ne vais plus faire de grands discours, mais j'aimerais remercier de tout cœur. Donc, au son ce soir, Axel nous a accompagnés. À la lumière, Patrick et Martha, s'il vous plaît. Je voudrais également remercier Christina et Evelyne qui nous ont accueillis dans ce beau festival qu'est Italissimo. Merci beaucoup à elles. Beaucoup. Et puis, évidemment, toute l'équipe de la Maison de la Poésie que je chéris. Et Sandrine Delaune, qui déteste être remerciée, qui est ma manageuse. Un immense merci pour finir à mes 2 invités qui ont eu une patience et peut-être un petit grain de folie pour accepter ce challenge. Dounia Sichoff. Et Laura Cahen.
The